Vondoag well ekj een bät räden von Matäus Kapitel 6, Varsch 13. Daut es daut latste Poat von daut Onse Voda, wua wie aule, jleew ekj, sea goot bekaunt met sent. Un ekj well mien Mäajlichstet doonen, disen Varsch to betrachten, wiels daut es wichtich, waut hia sajcht, daut. Oba ea ekj goa nenn un bloos aun Varsch 13, mucht ekj daut gaunze Jebäd väabrinjen. Matäus Kapitel 6, Varsch 9 derch 13, es daut, wua Jesus siene Jinja lieet, ooda een bät sajcht, woo see kjennen nom Herrn komen. Daut es dit. Hee sajcht: "Doawäajen sell jie soo bäden: Ons Voda em Himmel, dien Nomen saul jeheilicht jehoolen woaren. Lot dien Rikj komen. Lot dien Wellen opp de Ieed jrod soo jedonen woaren aus em Himmel. Jeff ons daut Broot, daut wie vondoag brucken. Vejeff ons onse Schult, soo aus wie dee vejäwen, dee sikj aun ons veschuldicht haben. Brinj ons nich en Vesieekjunk, oba bewoa ons ver däm Beesen. Wiels die jehieet daut Rikj un de Krauft un de Harlichkjeit fa emma un emma. Amen." Dit es een kortet Jebäd, waut Jesus siene Jinja lieed. De Jinja fruagen am, aus hee an wudd lieren bäden. Un hee deed. Un soo vondoag well wie ons Varsch 13 een bät beseenen. Varsch 12 jeft ons een Väabilt, waut passieren mott, daut wie kjennen staunthauft bliewen. Wan daut werkjlich passieet, waut wie hia vebäden, dan sent wie schultfrie. Wiels wie sajen to Jesus: "Vejeff ons onse Schult, soo aus wie dän Näakjsten vejäwen." Soo aus wie dän Näakjsten vejäwen. Un jieda eena, waut dit Jebäd haft jebät, haft daut to Jesus jesajcht. Daut Jesus haft de Frieheit, mie mott to vejäwen, doano aus ekj dän Näakjsten vejäft hab. Soo, wan wie daut äwaje Poat wellen haben, daut Jesus ons daut mol saul jäwen, dan es Varsch 12 de wichtichste Varsch en disem Fach. Un soo, wie weeten uk, daut wan wie onse Dinja bie Gott un bie aundre Menschen jemoakt haben, dan sent wie frie fa Gott. Wie sent frie, Gottes Wellen to doonen. Kjeena kaun ons trigjhoolen. Oba weet jie, doa es eena, waut daut Poat nich jleicht. Un ekj jleew, wie kjanen dän aula een bät. Daut es de Fient. Dan es doa de Jefoa, daut wie woaren Vesieekjungen erfoaren derch dän Fient. Un soo vondoag well ekj räden von daut latste Poat, daut ekj aul säd, Varsch 13. Brinj ons nich en Vesieekjunk, oba bewoa ons von däm Beesen. Some Äwasatungen sajen ons: "Lot ons nich en Vesieekjunk faulen." Ooda jo to sajen to Vesieekjungen. Vesieekjungen woaren onsen Wajch komen. Doa sent wie, jleew ekj, aula met bekaunt. Weet wie aula. Some Menschen woaren daut bloos eefach ea en, wan de Vesieekjungen aunkomen, aus aundre. Daut es, wua wie motten waka sennen to aule Tiet. De beese Fient jleicht nich, wan wie en Eenichkjeit met Gott sent. Fa some es daut ea, daut wie aunwoaren aus aundre. Krakjt endoont, woo dicht bie, woo wiet auf wie sent. Bie Christus. De Fient finjt dän Wajch, Trubbel aun to rieren en ons Läwen, aus wie daut wellen ooda nich. Daut es een Dinkj, wua wie motten aun denkjen, de Vesieekjungen, ooda de Vesieekja läft rom ons to aule Tiet. Krakjt soo aus Christus deed. Daut es wichtich, wan wie bäden, daut wie nich Gott beschuljen fa de Vesieekjungen, waut wie trafen en ons Läwen, en ons däachlichen Waundel. Oba leewa, daut ons Jebäd wudd sennen, daut Gott ons wudd ut de Tiet un de Vesieekjungen ruthalpen. Un ons fa dän Beesen to bewoaren, es onse Oppgow, Gott doano to froagen. Jesus lieet siene Jinja, daut Gott saul emma daut ieeschte en äa Läwen sennen. Un uk daut Gott an aule Ea trafen deit. Jesus lajcht daut aula ut to siene Jinja, wäa Gott es. Jesus lajcht daut uk ut, wua hee han jeit no sien Kjriezkje, daut hee bie Gott woat sennen. Jesus lieet siene Jinja daut krakjt doonen, wua see sent un woo see sikj feelen. See kjennen Gott om Rot un om Help froagen. Wiels Gott es to vetruen un daut es fa ons en dise Tiet uk. Wie brucken daut Onse Voda, soo aus ekj aul säd. Daut es een Jebäd, waut jieda Dach mank aule Christen, ooda väle Christen jebrukt woat. Un soo well wie daut vom Hoaten bäden, daut et werkjlich meent, wan wie doano froagen. Weetst du, Gott es een onveendlicha Gott. Gott es Gott un hee woat emma Gott bliewen. Sien Wuat woat emma bliewen. Un daut es läwendich. Un doa sie ekj Gott dankboa fa. Krakjt endoont, woo sea ekj vesocht woa, Gottes Wuat kaun ekj emma vetruen. Wan ekj hanfaul, dan pickt Gott mie opp. Ooda wan mie wäa wee deit, Gott halpt mie doa emma met derch. Ekj mott mie met Gott sien Wuat bekaunt sennen, daut ekj kaun staunthaft sennen en mien Läwen. Gottes Wuat es läwendich. Onen daut sent wie nich mol läwendich. Wie komen mau toom Läwen derch daut. 1. Korinta 10, Varsch 12 un 13 sajcht soo: Doawäajen, wäa doa meent, hee steit faust, saul oppaussen, daut hee nich felt. Niemols jleewen, daut du daut aula toop hast em Läwen, wiels krakjt dan woascht du die vestaupen, du woascht faulen. Moak emma secha, daut Gott aun diene Sied es un met die es. Niemols jleewen, daut du daut aula toop hast, wiels krakjt dan best du en Jefoa, daut die daut vesocht woat woaren. Wan wie daut ieescht jleewen, daut wie daut aula selfst auleen kjennen, dan sent wie em Trubbel. Dan sent wie em Trubbel. Wiels onen Gott kjenn wie daut nich. Wiels hia en disen Korinta Varsch 13 sajcht ons sea kloa, met waut fa Vesieekjungen wie bat nu noch mau soo wiet erfoaren. Bat nu hab jie noch mau menschliche bekaunde Vesieekjungen jetroffen. Gott es tru. Un hee woat daut nich toloten, daut jie schwanda vesocht woaren, aus jie Krauft haben. Hee woat fa eenen Wajch sorjen, ut de Vesieekjungen rut to komen, soo daut jie daut vedroagen kjennen. Hab wie nich eenen wundavollen Gott? Hee woat von ons nich mea velangen, aus wie droagen kjennen. Un hee woat ons doa rut halpen von doa wieda, wua wie daut nich droagen kjennen. Hee halpt ons dän gaunzen Wajch. Oba besonda daut Enj, wua wie daut ieescht nich selfst kjennen. Oba wie aus Menschen, waut kjenn wie nich dän eenen aundren aundoonen ooda toodoonen? Veschiednet, dit, daut, dän aundren waut toosaten, nich? Oba krakjt soo kjenn wie aus Menschen dän aundren uk soon Goodet tookomen loten, nich soo? Daut jeit beid Wäaj. Wie aus Menschen haben daut Rajcht derch dän Heiljen Jeist, daut wie kjennen unjascheeden, waut rajcht un waut orrajcht es. Nich soo? De Vesieekjungen, dee wie erfoaren aus Jesus Christus siene Nofolja, es een Dinkj, wua wie von lieren kjennen. Wiels wie weeten, waut de Fient em Senn haft. Hee vollbrocht daut met Judas un hee vesocht daut met aul de aundre Jinja. De Fient haft mea Krauft aus wie jleewen, oba derch Jesus Christus haft hee kjeene Krauft, wan wie aun Jesus Christus jleewen. De Fient well ons aun de Grunt brinjen. Jesus wist daut von dan aun. Jesus wist daut, daut wie uk wudden fälen. Daut wie uk wudden vesocht woaren. Hee sajcht, wan jie bäden, bät, daut Gott junt bewoat un beschutzt von däm Beesen. Jesus wist, waut fa een Läwen wie wudden derchgonen. Oba hee sajcht, Gott kaun daut. Hee kaun aul siene Kjinja bewoaren von daut Onreine, daut Onreine aun dise Welt. Un Jesus wist daut uk, daut brukt ons Enwelljen, daut hee daut kaun. Krakjt endoont, wan du daut nich enwelchst un nich oppjäwen deist von de Vesieekjunk, wua du bennen läwen deist, kaun Gott die doa nich rut halpen. Daut brukt dien Enwelljen. Jesus sajcht, jun Voda weet, waut jie brucken, ea jie doarom bäden. Gott leit ons nich en Vesieekjungen nenn, oba doa kjemt eene Tiet, wua hee daut toolat, daut ons jetest woat. Dän Test derchtogonen, derch de Vesieekjungen, es veschieden fa mie un die. Doano aus Gott daut needich sitt. Von eene Persoon no de aundre. Wan du jleefst, daut du faust jenuach em Gloowen aun Jesus Christus best, daut die nich jeit to vesieekjen, dan pauss opp. Waut de Vesieekjungen auntotrafen es nich Sind. Oba tootojäwen to de Sind es, to de Vesieekjunk es Sind. Vesocht to woaren es soon Dinkj, wua wie jieda Dach derchgonen. Tootojäwen to de Vesieekjunk es oajch. Doa sent väl Mol en mien Läwen, daut ekj sie vesocht worden, eene Wajch ooda de aundre. Somtieden woat eena daut nich en, en de Tiet, bat et too lot es. Un eena woat en, daut eena es kort jekomen bie Gott. Oba derch Gott siene Jnod un siene Leew sie ekj doa noch emma wada loosjekomen von. Soo wie seenen daut emma wada. Gott haft dän Wajch opjemoakt fa mie un die. Un hee vesorcht uk emma wada, daut de Brigj woat foadich bliewen fa mie un die. Paulus sajcht, wie haben noch mau bloos menschliche Vesieekjungen aunjetroffen. De Bibel lieet ons gaunz kloa, daut wan wie to Gott siene Famielje jehieren, Gott es tru to ons. Un hee woat daut sien Jedoonen, toom ons bewoaren, un hee woat daut nich tooloten, daut de Fient met ons woat spälen kjennen. Dit es Gott sien Plon fa mie un die. Wiels Gott weet, woo väl Krauft wie mau haben aus Menschen. Un hee woat een Wajch vesorjen fa mie un die. Wie haben waut froagen, waut Jesus woat emma een Wajch vesorjen. Krakjt endoont, en waut fa eene Loag wie sent. Un hee woat soon Wajch vesorjen fa ons, daut wie daut vedroagen kjennen. Wiels wie aus Vodasch ooda Mutta, wie vesieekjen emma dän basten Wajch fa onse Famielje to finjen, nich soo? Soon Wajch, waut onse Famielje woat vedroagen, waut see kjennen droagen, waut see kjennen uthoolen, waut emma daut es. Wie vesieekjen daut Baste fa dee. Un daut es uk krakjt daut, waut Jesus Christus fa ons deit. Dit gaunze Thema, wua ekj von räd, es besondasch en de biblische jeschräwen, wua Jesus Christus bäd daut noch eemol fa siene Jinja. Un daut finj wie en Johanes Kapitel 17, Varsch 11 derch 18. Jesus bät hia fa siene Jinja. Jesus sajcht: "Ekj sie nich mea en dise Welt, oba dise sent en de Welt. Un ekj kom no die, heilja Voda, hool dee secha en dienen Nomen, dän du mie jejäft hast, daut see eent sent, soo aus wie eent sent. Soo lang aus ekj bie an wia, hilt ekj an en dienen Nomen, dän du mie jejäft hast, un ekj hab no an oppjepaust. Kjeena von an es veloaren jegonen, buta dee eena, dee veloaren gonen must, daut et soo wort, aus jeschräwen steit. Oba nu kom ekj no die, un dit räd ekj en dise Welt, daut see mienen Fräd voll un gaunz en sikj haben kjennen. Ekj hab an dien Wuat jejäft, un de Welt es an fientlich, wiels see nich von dise Welt sent, jrod soo aus ekj uk nich von dise Welt sie. Ekj froag nich doafäa, daut du an ut dise Welt nämen saust, oba daut du an ver dän Beesen bewoaren saust. Soo wiet. Jesus sajcht, see sent nich von dise Welt, jrod soo aus ekj uk nich von dise Welt sie. Heilj an en de Woarheit. Dien Wuat es de Woarheit. Jesus sien Bedürfnis fa mie un die es daut selwje, to bie Gott. Daut Gott ons woat bewoaren, daut Gott ons woat beschutzen, daut Gott mie un die woat leiden. Oba daut jratste Dinkj, waut am sien Velangen es, daut wie jehuarsom sent to daut, waut hee fa ons jeroopt haft. Hee wist, daut siene Jinja wieren en dise Welt, wua doa väl Schwoat wudd sennen. Hee sajcht: "Soo aus du mie en de Welt nenjeschekjt hast, hab ekj an en de Welt nenjeschekjt." An en de Welt nenjeschekjt. Weet jie? Hia wieren nich bloos de 11. Nu, de Bibel rät nu nich bloos von de 11. Hia rät hee nu von mie un die. Soo, dit es een Poat von daut Jebäd, waut Jesus bäden deed fa siene Jinja. Oba dit Jebäd kjenn wie ons uk aunnämen, wiels wie sent uk en dise Welt. Oba wie hieren hia nich too, weet jie? Wie hieren nich to dise Welt. Jesus schekjt ons uk en dise Welt nenn, Zeijen to sennen fa Gott. Jesus siene Jebäda sent vondoag noch krakjt soo jeltich aus dan. Dit es, wua wie ekj un du kjennen no Gott komen, soo aus wie kjennen, wiels Jesus Christus muak dän Wajch op fa mie un die. Jesus weet, waut wie erfoaren doonen hia opp de Ieed. Wiels hee haft daut uk aula erfoaren un noch väl mea. Soo lang aus Jesus met siene Jinja toop wia, deed hee an lieren un beschutzen. Un bewoat an von aul daut Beese. Un soo Jesus en sien Jebäd fruach Gott, aus hee daut von hia wieda woat doonen. Daut hee an woat bewoaren von hia wieda. Wiels Jesus siene Tiet hia opp de Ieed wia aul laat, dee wia toom Enj jekomen. Un hee weet, daut one Gott sien Beschutz kaun kjeena bestonen bliewen. Jesus wull secha moaken, daut siene Jinja wudden bestonen bliewen en äa Gloowen. Un hee wull uk haben, daut wie bestonen bliewen en onsen Gloowen. Jesus well uk haben, daut wie wausen en onsen Gloowen aun am, aun Christus. Jakobus 1 Varsch 12 sajcht: "Seelich es de Maun, dee nich vesajcht, wan hee vesocht woat, un uthelt, wan hee opp de Proow jestalt woat. Wan hee de Proow bestonen haft, woat am de Läwenskroon jerieekjt woaren, dee de Herr dänjanjen vesproaken haft, dee am goot es." Soone Vespräakjunk aus Jakobus hia von räden deed, kaun bloos Gott, von Gott komen. Wiels de Seelichkjeit un de Läwenskroon komen beid von dänselwjen, wua Jesus to bäden deed, un daut es Gott. Jesus es en sien Jebäd, säd to Gott: "Die jehieet daut Rikj un de Krauft un de Harlichkjeit fa emma un emma." Un hee entschlett daut met een Amen, un daut es werkjlich, waut hee meenen deed. Gaunz kloa un dietlich. Wan wie Amen sajen, dan doo wie daut betoonen, waut wie jesajcht haben, wie stemmen met en. Jesus jeft aule Ea un Harlichkjeit un Krauft fa daut hee wada läwen deed. Jesus haft en dit korte Jebäd wundavolle Wieed bennen, wua wie ons Läwen kjennen oppbuen un ons gaunz opp veloten, daut Gott ons woat erhieren, wan wie am em Gloowen aunfroagen. Wan wie denkjen aun Gott sien Rikj un de Krauft un de Harlichkjeit, waut sient es fa emma un emma. Daut es daut goode Poat von Läwen, es aules Gott sient. Gott siene Harlichkjeit un Krauft brinjt Läwen fa mie un die. Oba wan wie nich daut Läwen haben von Jesus Christus, kjenn wie nich mol de Krauft Gottes un de Harlichkjeit lota seenen. Daut es wichtich, daut wie staunthauft bliewen aun onsen Gloowen. Oba weet jie, daut schwake Poat von ons aus Menschen es ons Fleesch. Matäus 26, Varsch 41 sajcht: Woakt un bät, daut jie nich en Vesieekjungen faulen. De Jeist es wellich, oba daut Fleesch es schwak. Ekj jleew, daut woa jie aula haben erfoaren, daut ennalich jun Hoat haft väl aundre Feelungen aus jun Kjarpa butalich haft. Un daut es wichtich, daut wie daut Butaschte nich loten daut Hoat beschränkjen, oba leewa daut Hoat loten daut Butaschte opmoaken. Ekj weet nich, wua jie sent em Läwen fa Gott. Ekj hop, jun Jeist es uk wellich fa Gott to läwen. Oba wan jie soo sent aus ekj, dan woat ons Ziel aun Jesus Christus sennen. Un wie woaren ons Mäajlichstet doonen, om fa Gott to läwen. Wan wie ons jekjleet haben met daut, waut Gottes Wuat en siene Leew, dan woat hee ons bewoaren. Hee woat ons beschutzen von dän Beesen. Un wiels wie ons Jebädsläwen stoakj loten von Gott, daut wie kjennen waka sennen, wan Vesieekjungen onsen Wajch komen. Wiels daut es de eensje Wajch, wua wie kjennen stoakj bliewen en ons Läwen fa Jesus Christus. Soo mucht Gott ons aula no aunseenen en ons Läwen fa am. Mucht wie ons aula länen aun am un ons leiden loten von am. Amen. 2. Petrus Kapitel 3, Varsch 17 un 18, un met dit well ekj junt dan loten. Oba wiels jie, leewe Frind, dit em Verut weeten, siet väasechtich, daut jie nich derch de Ruchloose un de Onjehuarsome äare Irrtum met am toop veleit woaren un junen eenen Grunt velieren, oba wausst en Jnod un en Erkjantnis aun onsen Harn un Heilaunt Jesus Christus. Hee saul de Ea en aule Eewichkjeit haben. Amen. Wie woaren ons opp noch een Jebäd. Groota Gott, wie komen ver die disen Morjen, wie danken die. Wie danken die fa dien Wuat, wie danken die fa diene groote Krauft, dee du ons jejäft hast derch dän Heiljen Jeist. Wie danken die, aus wie aus Jemeent kjennen ver die komen un die danken. Soo Voda, daut wie disen Morjen wellen doonen, emma wada. Wan wie denkjen doonen aun, woo dien Jebäd besonda betonen deed, daut wie wudden oppaussen, daut wie nich vesocht worden. Oba Voda, em Grooten un Gaunzen sent wie sea dankboa, daut du ons von doa beschutzen deist un ons emma wada ruthalpen deist. Un soo, Herr, ekj bäd een besondren Säajen äwa dise Jemeent, mucht see wausen, mucht see toonämen, mucht see tru bliewen un verwoats sieekjen, waut du hast, Herr Jesus, fa an aula. En dienen Nomen bäd wie, Jesus. Amen.